Final of exclusive San Antonio. Final hit, final hit. Final of exclusive San Antonio. Final hit, exclusive San Antonio. Final hit nila. Bangon! Ay! Naligid si Idol Rose. Naligid si Idol. Bangon Dol! Up! Inside! Up! Final hit exclusive San Antonio. Up! Up! Yay! Idol, latapin. Yay! Latapin Idol. Takot. Lala! Ako na yung first part mga idol. Dah! Di nagdubo si first part. Dah! Ala! First part. Fighter kayo idol. Ala! Di nagbagay. Up! Ala! Sa motor na idol. Ayay ka. Bumba motor na idol. Wasak, wasak. First part. Second part. Third part. Up! Ay! Ala, magpagol! Ala, gugod, igugod! Ala, igugod idol! Ala! Up! Awa! Ay, hapit! Ala! Ala! Nakakitira na ba sa gumulo? Sayang! Sayang, sayang! Huwag yung counter na yun! Ala! Babag! Ala, pinagbagay yung idol oh! Ala, dikit na kayo eh! Ala, hop! Buwa ba, dikit kayo eh! Dikit yung kayo sila! Oh, under spot! Dikit yung kayo mga idol oh! Kuha na kayo! Prima, kuha na kayo! Para na rin na siguro! Ala, mapahal sa idol oh! Ala, saan ito makuha ba mga idol? Kuha na rin ron, awa! Tira na gubo na, nalawa! Ayay, malanganin nyo siya! Malanganin nyo siya, malanganin! Kamay na nyo gula na! Ala! Pinagbagay yun law! Ala! Kuya ni Yuhay yun! Ala! Oh! Ay, ay, idol! Ala, dingin nyo kayo! Ala! Oh! Tarto bar yun! Agawa sa first part mga idol! Out there! Inside outside! Up! Ala, dingin na kayo! Dingin na kayo ha! Kibol sa sili, kibol eh! Ala! Up! Patra! Bilos patra! Ala! Pagpag mga idol! Saan ako makuha ba yun? Home section! Up! Ayay! Ayay! Nagkuba ang motor na idol! Okay, natanggal ang kanina! Tagal na dol! Tabangin! Tabangin! Pantara na yun! Okay, naafta na yun! Sayang! Sayang! So, sikas pala sa idol! Idol kayo na kayo! Fighter kayo! Kanadol! So, fourth spot na sa idol, pagkasayang. Sayang, sayang. Tanggal lang kanina. Hala, kami sa idol Rose. Una lang idol Rose! Nakalayo na ang first spot. Lah! Kitiran double idol. Up! Hello? Allah, bagbagol. So, second spot. Third spot. So, fourth spot sa idol yun. Allah. Nilagutang idol. Nambag ang kanina.